Ye^le^mi 1164 pin sou nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev, zaang naaiv nangv nyei 5 yiemc. Bun Mbaalukc nyei fienx. 45 zaang da'yietv yiemc. Yo^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, zoux Yu^ndaa nyei hungh da'feix hnyangx wuov hnyangx, Ne^li^yaa nyei dorn, Mbaalukc, ziux douc waac mienh, Ye^le^mi, gorngv naaiv deix waac fiev jienv sou. Ye^le^mi gorngv, da'nyeic yiemc, Mbaalukc aac, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv mbuox ninh, Meih gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Ziouv zorqv youh nzauh jaa jienv yie mun nyei dorngx. Laaix njunh yie haiz kouv haic yaac maiv duqv hitv kuonx. Meih oix zuqc hnangv naaiv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie ceix jiez nyei, yie oix caeqv njiec. Yie zuangx nyei, yie oix baeng cuotv, se ziangh norm deic-bung. Meih weic ganh lorz hlo nyei jauv fai? Maiv dungx lorz, weic zuqc yie oix bun zuangx baamh mienh zuqc ciouv nyei zeqc naanc mv baac maiv gunv meih mingh taux haaix, yie oix bun meih duqv maengc ziangh weic benx mborqv jaax duqv daaih nyei zingh nyeic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, bun mbuo lomh nzoih hiuv, lomh nzoih juangc jienv doqc, lomh nzoih juangc jienv mangc, lomh nzoih ndau wuov juangc jienv corngh. Tin-Hungh nyei waac naaiv maaih jaax-zinh longx haic. Jiem yaac maaiz mv duqv, nyaanh yaac maaiz mv duqv. Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo ganh doqc nor mbuo ganh duqv. Mienh doqc mienh duqv. Mbuo doqc mbuo duqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh. Tin-Hungh oix ceix fuqv oc. Dongh meih mbuo longc hnyouv zimh nyei mienh, Tin-Hungh yaac tengx jienv meih mbuo maaih cong-mengh, haih zimh duqv mengh baeqc, haih zimh duqv hiuv. Tov meih mbuo longc hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh oc, jangx jienv duqv la'kuqv oc. Dongh mbuo kuv sienx daaih nyei mienh gauh qiemx zuqc hnangv nor hoqc, yaac gauh bieqc hnyouv siepv oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh oc.